peritu ten entae filosofia spuden orthos diatatein. Macete es. Epithumo, o didascale filtate, sunt homos para su tina tropon chre ten perita grammata spuden eusunein, e ange sois chole cae hicanos chronos genetai. Didascalos, das kalos chronon su men ethereus o oh, one malistan epiteideon pros de touto ton eleutheron kai kalon pothon su ton emon megiston haskalion an proetimon asmenos dioper afemenos tu proimias destai hina kai tene fusion su acribesteron gnoo kai ego soi ten emen eunoian ten pro se mallon epideixo e me peri hecaston ha e idenai e theleis ha plos e rooteson. Mathetes, eusebos cae calos poieis, o didascale endoxotate, tos auta pragmata me eumenos paideuin uc proto un para sua pulsesta e bulo tito proton te grammata ta he metera spudes telos estin, eis ho hos per eis scopon hapantas tus he meterus tu mafein ponus syntene in dei didascalos eus che monos su men peritu tu tu hero tematos ten archen poiae gnontes gar ton scopon pros hon blepomen raion kai ta pros ton scopon exaireis thai esti duo desti tu anthropu curiotata kai malis tam pro onta agatha οὖς πάντων τὸν Ἄλλον σδοῦον προέχει. ὁνὸς καὶ ὁ λόγος τοῦτον ἀκριβὸς τὴ καὶ ὁρθὸς ἐκπονευθέντον, οὖ ἀνθρώποι οὐ μόνον τὸν Ἄλλον σδοῦον, ἀλλὰ ἀλλέλλον διαφέρουσι. Προσέχει τὸ γαροῦν τὴν περίττα γράμματα σπουδέν eis duo tauta engiutata cae alethestata tele suntenein, hopos delonoti ton nun tai sophiae eetai tu Theu cae tes fuseos, cae ton nomon gnosei, cae tai aretei ekponeesomen. Cae dynamin tu logu, con psos cae faneros pragmata agatha ex egumenu, he min autois parasceuas omen.